Bulan hamba joto media person sono kini sing edisi hapang ni engwinai gabudi di video office tai gabudi sabjun ni khak tike tini oro sing tok wa tai pun sengai bag phagya pun ke omo sing bag jakha sing chini ekusho sing di pramota edisi hapang phaimani yagulo sing talbrum hlimano talni yagulo haika talsani yagulo sing wa tok pun je chini borok je mal matari nani hamjaknai riwi tonai rok sing bagui tongo tai abne logo sing chini gaburi sabjunani bkhakti sing development samon logo sing tabu kesangman jorake mukhitin amtire wo sing bagjagi tongo tai teo belaki hamamaya phoro sini bubagra tai sini edisin hapani sini borom ganang cm tai sin tabung ni di bedek ni sini borom ganang em rajesh tiprano sing hamaya phoro bo omake je initiative na hari sono hotamon bagi nai sing tai o amsani lokol belaki no kha phurjak tamnge sing je tok hamjanai ro poli hamjanai wa hamjanai borok omake mani tongbai bono ang borom ni nai sini edisin hapang ta sini di bedek em na hamaya phoro 네, 무슨 ani mau apon de bama gabudi sabuna sen 이제 금분하리. Pondro jana Ini